Nawr te, bobl anwyl, dyma'r dosbarth cryfad yn i wedi gweld y bore yma efo'r baby beef, y bistich. Hynna o'r tri dosbarth yw'r hein, ac mae e'n dosbarth cryf a gwartheg o safon weithredol, Andrew. Yes, mae'n bistach, da, bistach chi da iawn nhw, mae'n un i'n meddwl. Andrew Davies o Langado Geni, mae'n un, Andrew, ti'n nabod y bobl cyntaf yma sydd wedi dod fewn yn gyntaf, mae'n un. Yri, Phil a Sharon o Brecon, mae'n un, a Idon da. Reit ar y pwysau, o'n nhw'n pryderu, bydden nhw ddim yn cael hwn mewn i'r babies, roedd e'n go a gweld me. Reit ar, reit ar y pwysau, chwael o fe. Dim, a dros 400, yn dweud? Yri, oedd hwn reit o'n... Hwn yw'r tro mae, ie, 4... Ie, ie, 425 kilo. Mae'r teulu yma yn gwartheg dad yn nhw. Yri, mae nhw'n wrthi bob blwyddyn, chwael o fe. Dim un, dyn awr yn y man, a gwerthu to yn y gwanwyn to, chwael pan dawr... Troie mae'n mats, mae byddan nhw mas to othyn nhw ar y teg. Y gwaith othyn nhw? O. Ddim yn rhy siŵr o fan hyn pwysi yn yr ail safle, ond ti'n llun traws fynir sydd yn y drydyn. Safle fyna. 291. John Williams, ti'n llun traws fynir. Dewin D ydy enw'r llor a hyn. Mae wedi bod yn dangos o gynnal o heffer dda iawn ddoi yn y cystadleuthau agored. O, heffer lim o, mae wedi gwneud llot yr ham, ond ail oedd i ddoi. Ie, mae... Wrth gwrs, mae'r tas dy berniad yn gallu newid. Wel, oeddi, oeddi. Nath... Nath... O'n i wtran y heffrod ddo yn judio, ond... Bach yn job dilyn y boi ddo, lle oedd e. O ti? Ond... Na fe, i ddornod e oedd e, chwael oedd e. I ddornod e oedd e, ond lan iddo fe'n gwir beth oedd e moyn i. Un gwarw hwnna nawr. Pan weli di llindi'r gwartheg, mae lawr o'r tu cefen. Ti'n mae'n dangos y safonau, dydy? No. Mae'r un di dda yn ôl y fyd yn di. Cyn i bod e'n mynd i adael. Pan fydd e'n edrych yma nhw, mae e'n bosib y llyth e'n wedi feddwl. Mae'n no bendant. Hwna ni ddwn, adewch chi ddwn. Mae e'n ni ddwn dda. Yn blaen glan yn ôl y fyd. Mae'n i'n meddwl. Mae'n cael ei henwen o'n iawn i chi nawr. Ond i erwod. Mae'r gwobr gyntaf mynd. BJ Jones a T.A. Jones o erwod yn gyntaf. Ac yn ail. Alistair Jackson o swydd Dumfries yn yr Alban a i ti'n llyn. Tros fyny, welwch chi fydda, mae'r drydedd wobr yn mynd. Dosbarth da, ac mae fydd i yn eitha frwydir, swn i'n gwein o'r Andrew, am y megabwriaeth yn mynd. Wel, bydd i'n go agosio ar y diwedd.